Lang, naglinog lang. Lang, Jesus. Ang estudyante nga. Lawin na maraw. Lang. Uy, lang, Jesus. Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Lang, lang, naglinog lang. Lang, Jesus Christ. Yes, makatras ka pa. Dili na. Itawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo, Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Ito, sa mga to. Wala. Away ka, sa Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Witsa. Ay, Lord. Shit, sis. Okay ra mo, kuya? Lord. Anong umaayo buhaton, day? Ha? Wait lang. Tawag ka man lang, day. Lang, manaog, mi? Manaog kita, guro. Naog to, sis. Ang bridge, sis. Ha? Let's go down. Dili, uy. Let's go down. Panigo naman ako sa kanan. Lang, manaog, mi lang? Kusog yun kayo siya lang. Nag-uyog. Ha? Lang. Ang estudyante nga. Lawin na maraw. Lang. Uy, lang, Jesus. Jesus, no, oh my God, Lord Jesus. Lang, naglinog.